Poème 4e-3e de Biblio Collège. Amour. Louise Labbé, 1524 à 1566, est l'une des rares femmes à s'être illustrée en poésie. Née à Lyon, celle que l'on surnomma la Belle Cordière reçut une éducation raffinée et complète, ce qui lui permit de prendre part à la vie littéraire et mondaine de son temps. Elle a laissé 3 élégies de 24 sonnets qui ont suffi à faire d'elle l'une des figures majeures de l'école lyonnaise. Le sonnet suivant, on s'exprime la passion amoureuse au féminin, allie le maîtrise formelle au lyrisme la plus sincère. Je vis, je meurs. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie. J'ai chaud extrême, en endurante froideur. Je vis, mais en trop molle et trop dure. J'ai grand ennui entremêlé de joie. Tout à coup, je ris, je larmoie, et en plaisir moins greffe, tournant je dure. Mon bien s'en va et à jamais dure, tout en un coup il sèche et se verdoie. Ainsi amour inconstamment ma mère, quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, sans me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma joie être certaine, en être un haut de mon désir heurte, il me remet à mon premier malheur. Alfred de Musette, 1810-1857, l'enfant prodige du romantisme, fut à la fois poète et dramaturge. Son talent précoce à sa sensibilité à fleur de peau lui assure le succès littéraire, mais son esprit tourmenté et indépendant la marginalise peu à peu. Son œuvre poétique, à la fois passionnée et fantaisie, est en grande partie le reflet d'une vie orageuse. La chanson de Fortigno, à la tonalité lyrique, exprime avec simplicité la nostalgie de l'amour courtoise ou chevaleresque. Chanson de Fortunio. Si vous croyez que je vais dire que j'ose aimer, je ne saurais pour un empire vous le nommer. Nous allons chanter à la ronde, si vous voulez, que j'endors et qu'elle est blonde, comme le blé. Je fais sa fantaisie, vous m'ordonnez, et je puis, s'il lui faut ma vie, la lui donner. Du mal qu'un amour ignoré nous fait souffrir, j'ai pour l'âme déchirée, jusqu'à mourir. Mais j'aime trop pour que je dise qui j'ose aimer, et je veux mourir pour mamie sans la nommer. Paul Verlaine, 1844-1896, est un poète à la sensibilité inquiète qui a durablement influencé la poésie française. Sa poésie, d'apparence simple, voire naïve, est en réalité d'une grande subtilité. Les images, les symboles et la musicalité du vers ont été au centre des préoccupations de Verlaine, notamment dans les poèmes saturniens, 1866, dont on extrait le sonnet suivant, empreint de lyrisme et de mystère. Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime, et qui n'est, chaque fois, ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend, car elle me comprend et mon cœur, transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème, pour elle seule est le moiteur de mon front blême, elle seule le sait rafraîchir en pleurant, est-elle brune, blonde ou rousse, je l'ignore, son nom, je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix lointaine, et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Guillaume Apollinaire, 1880-1918, est un poème épris de modernité. Passionné par l'art nouveau du début du XXe siècle, ami du nombre artistes tels que Picasso ou Demain, il a renouvelé la poésie notamment à travers le recueil Alcool, dont un extrait, la Loreley, transcription poétique d'une légende rhénane. La Loreley.
à Pontcharrat, qui avait une sorte de blond, qui laissait mourir d'amour tous les hommes à la ronde. Devant son tribunal, l'évêque la fit citer. D'avant, s'il l'absolvit à cause de sa beauté. Ô belle Lorelai, aux yeux pleins de pierreries, de quel magicien tiens-tu ta sorcellerie? Je suis lasse de vivre et mes yeux sont maudits. Ceux qui m'ont regardé, évêque, y ont péri. Mes yeux, ce sont des flammes et non des pierreries. Je t'ai jeté aux flammes de cette sorcellerie. Je flamme dans ces flammes ma belle Aurélie. Quand un autre te condamne, tu m'as ensorcelé. Évêque, vous riez, priez plutôt pour moi la Vierge. Faites-moi donc mourir et que Dieu me protège. Mon amant est parti pour un pays lointain. Faites-moi donc mourir puisque je n'aime rien. Mon cœur me fait si mal, il faut bien que je meure. Si je me regardais, il faudrait que j'en meure. Mon cœur me fait si mal depuis qu'il n'est plus là. Mon cœur me fait si mal du jour où il s'en alla. L'évêque fit venir 3 chevaliers avec leurs lances. Mettez jusqu'au couvent cette femme en démence. Va-t'en, Laure, en folie, va, Laure, aux yeux tremblants. Tu seras une nonne, vêtue de noir et blanc. Puis ils s'en allèrent sur la route tous les 4. La Laurélie les implorait, ses yeux brillaient comme des astres. Chevalier, laissez-moi montrer sur ce rocher si haut, pour moi, pour voir une fois encore mon beau château, pour me mirer une fois encore dans le fleuve, puis j'irai au couvent des vierges et des fleuves. Là-haut, le vent tordait les cheveux déroulés. Les chevaliers criaient « L'Aurélie, l'Aurélie !» Tout là-bas, sur le Rhin, s'en vint une nacelle. Et mon amant, sitôt il m'a vu, il m'appelle. Mon cœur devint si doux, si mon amant qui vient, elle se penche alors et tombe dans le Rhin, pour avoir vu dans l'eau la belle Aurélie, ses yeux couleur de Rhin, ses cheveux de soleil. Lié, dès ses débuts au cercle des poètes surréalistes, réunis autour d'André Breton et de Paul Éluard, Louis Aragon, 1896-1982, est romancier et poète. Son œuvre, riche et variée, porte la double empreinte de lyrisme amoureux et de l'engagement politique. L'amour de sa femme Elsa Trollet, ainsi que les événements de la guerre et de l'occupation lui inspirent en 1982 Les yeux d'Elsa, recueil où se mêle le thème du malheur et de l'espoir. Les yeux d'Elsa. Tes yeux sont si profonds qu'en me penchant pour boire, j'ai vu tous les soleils venir se mirer. Si jetés à mourir tous les désespérés, tes yeux sont si profonds que j'y perds la mémoire. À l'ombre des oiseaux, c'est l'océan troublé. Puis le beau temps soudain se lève et tes yeux changent. Les détails la nuit et tablier des anges. Le ciel n'est jamais bleu comme il l'est sur les blés. Les vents chassent en vain le chagrin de l'azur. Tes yeux pleins plus clairs que lui, lorsqu'une larme y luit. Tes yeux rendent jaloux le ciel après la pluie. Le verre n'est jamais si bleu qu'à sa brisure. Mère de cette douleur aux lumières mouillées, cette clèves ont percé le prisme des couleurs. Le jour est plus poignant qui pointe entre les pleurs. L'iris troué de noir, plus beau d'être andouillé. Tes yeux dans les malheurs ouvrent la double brèche, par où se reproduit le miracle de Ruisse. Lorsque le cœur battant y vire tous les 3, le manteau de Marie accroché dans les crèches. Une bouche suffit au moi de mettre des mots pour toutes tes chansons et pour tous les aléas. Hélas, trop peu d'un firmament pour des millions d'astres. Il leur fallait tes yeux et leurs secrets gémeaux. L'enfant accaparé par les belles images, écarquille des siens moins démesurément. Quand tu fais les grands yeux, je ne sais si tu mens. On dirait que la verre ouvre tes fleurs sauvages. Cache-t-il des éclairs dans ces lavandes où cet insecte défend leurs amours violents? Je suis pris au fil de ces étoiles filantes. Comme un marin qui meurt en mer en plein mois d'août.
J'ai retiré ce radum de la pêche pleine, et j'ai brûlé mes doigts à ce feu défendu, au paradis 100 fois retrouvé perdu. Tes yeux sont mon Pérou, quelconque mes Indes. Il advint qu'un beau soir l'univers se brisa, sur ces récifs que les naufrageurs enflammèrent. Moi, je voyais briller au-dessus de la mer les yeux d'Elsa, les yeux d'Elsa, les yeux d'Elsa. Léopold Sédar Senghor, 1906 à 2001, est un poète sénégalais de langue française. Après de brillantes études à Dakar puis à Paris, il devint professeur, député et enfin président de la République sénégale, 1960 à 1980. Il est l'un des principaux pionniers de la négritude, mouvement littéraire revendiquant la fierté d'appartenir à la race noire et de la francophonie. Son œuvre exacte dans une langue chatoyante, alliant des influences classiques aux images africaines, l'amour de sa terre fatale et du peuple noir. Femme noire, femme nue, femme noire, vêtue ta couleur qui est vie, de ta forme qui est beauté. J'ai grandi en ton ombre, la douceur de tes mains bandait mes yeux. Et voilà qu'un cœur de l'été et de midi je te découvre, terre promise du haut d'un haut col calciné, et ta beauté me foudroie en plein cœur, comme l'éclair d'un aigle. Femme nue, femme obscure, fruit mûr à la chair ferme, sombre extase du vin noir, bouche qui fait l'iris ma bouche, savane aux horizons purs, savane qui frémit aux caresses, vervant au vent d'est, tam-tam sculpté, tam-tam tendu, qui gronde sous les doigts des vainqueurs, ta voix grave de contralto et les chants spirituels de l'aimé, femme nue, femme obscure, huile que ne ride nul souffle, huile calme au flanc, de l'athlète au front des princes de Mali, gazelle aux attaches célestes, les perles sont étoiles, sur la nuit de ta peau, délices des jeux de l'éprise, les reflets de l'orge rouge, sur ta peau qui se moire, à l'ombre de ta chevelure, l'éclair mon angoisse, au soleil prochain de tes yeux. Femme nue, femme noire, je chante ta beauté qui passe forme et je fixe ton éternel, avant que le destin jaloux ne te réduise en cendres pour nourrir les racines de la vie. Jacques Prévert, 1900-1977, est un poète populaire qui fut aussi parolier et scénariste. Les thèmes de prédilection sont l'amour, la liberté et le bonheur. Le jardin. Des milliers et des milliers d'années ne sauraient suffire pour dire la petite seconde d'éternité où tu m'as embrassé, où je t'ai embrassé, un matin dans la lumière de l'hiver, au parc Montsouris à Paris, sur la terre qui est un astre. L'engagement. Arthur Rimbaud, 1854 à 1891, fut un poète précoce qui composa ses premiers poèmes à l'âge de 16 ans. Révolté et innovateur, il est l'auteur d'une œuvre brève qui a profondément transformé la poésie. Le poème qui suit, inspiré par la guerre d'invasion prussienne de 1870, exprime, sous une apparente neutralité, la pitié du poète pour les soldats morts au combat. Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement une herbe de haillons, d'argent où le soleil de la montagne fière luite sur un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, à la nuque baignante dans les frais cressons bleus. Il dort, il est tendu dans l'herbe, sous la nue, pâle dans son lit, vers où la lumière pleut. Les pieds dans les gleux, il dort, souriant comme souriait un enfant malade. Il fait un somme. Nature berce-le chaudement, il a froid. Le parfum ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine. Tranquille, il a 2 trous rouges au côté droit. Paul est le
Éluard, 1895-1952, a chanté tout au long de son œuvre le miracle de la vie et de l'amour, surréaliste ou engagé. Sa poésie célèbre la femme aimée, la liberté, un possible bonheur de vivre. La guerre et l'occupation poussent Éluard à s'engager de manière décisive dans la résistance, dont le poème suivant est devenu l'hymne. Liberté. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur les tables, sur la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages lues, sur toutes les pages blanches, pierre sans papier au centre, j'écris ton nom. Sur les images dorées, sur les armes des guerriers, sur la couronne des rois, j'écris ton nom. Sur la jungle et le désert, sur les nids, sur les jeunesses, sur les causes de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les merveilles des nuits, sur les pins blancs des journées, sur les saisons fiancées, j'écris ton nom. Sur tous mes chiffons d'azur, sur l'étang soleil moisi, sur le lac d'une lune vivante, j'écris ton nom. Sur le champ, sur l'horizon, sur les ailes des oiseaux et sur le moulin des ombres, j'écris ton nom. Sur chaque bouffée d'aurore, sur la mer, sur les bateaux, sur la montagne démente, j'écris ton nom. Sur la mouche des nuages, sur les sueurs de l'orage, sur la pluie épaisse et fade, j'écris ton nom. Sur les formes scintillantes, sur les cloches des couleurs, sur la vérité physique, j'écris ton nom. Sur les sentiers éveillés, sur les routes déployées, sur les places qui débordent, j'écris ton nom. Sur la lampe qui s'allume, sur la lampe qui s'éteint, sur mes maisons réunies, j'écris ton nom. Sur les fruits coupés en deux, du miroir et de ma chambre, sur mon lit coquille vide, j'écris ton nom. Sur mon chien gourmand et tendre, sur ses oreilles dressées, sur sa patte maladroite, j'écris ton nom. Sur le tremplin de ma porte, sur les objets familiers, sur le flot de feu béni, j'écris ton nom. Sur toute chair accordée, sur le front de mes amis, sur chaque main qui se tend, j'écris ton nom. Sur les vitres des surprises, sur les lèvres attentives, bien au-dessus du silence, j'écris ton nom. Sur mes refuges détruits, sur mes phares écroulés, sur les murs de mon ennui, j'écris ton nom. Sur l'absence sans désir, sur la solitude nue, sur les marches de la mort, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur le risque disparu, sur l'espoir sans revenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un mot, je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître, pour te nommer liberté. Dédié, dès ses débuts au cercle des poètes surréalistes, réunis autour d'André Breton et de Paul Éluard, Louis Aragon, 1897-1982, et romancier et poète, son œuvre, riche et variée, porte la double empreinte de lyrisme amoureux et de l'engagement politique. Composé sous l'occupation allemande et publié dans la Diane française, 1946, le texte qui suit exalte l'héroïsme des patriotes morts pour la liberté. Ballade de celui qui chanta dans les supplices. Et s'il était à refaire, je referais ce chemin. Une voix monte des fers et parle de lendemain. On dit que dans sa cellule, deux hommes cette nuit-là lui murmuraient capitule de cette vie tu l'as. Tu peux vivre, tu peux vivre. Tu peux vivre comme nous, dis le mot qui te délivre, et tu peux vivre à genoux. Et s'il était à refaire, je referais ce chemin. La voix qui monte des fers parle pour les lendemains. Rien qu'un mot, la porte cède, s'ouvre et tu sors, rien qu'un mot. Le bourreau se dépossède, sésame, finis tes mots. Rien qu'un mot, rien qu'un mensonge, pour transformer ton destin. Songe à la douceur des matins. Et si c'était à refaire, je referais ce chemin. La voix qui monte des fers parle aux hommes des demain. Je dis tout ce qu'on peut dire, l'exemple du roi Henri, un cheval pour mon empire, une messe pour Paris. Rien à faire alors qu'ils partent,
Sur lui retombe son sang. C'était son unique carte. Péris et innocent. Et si c'était à refaire, referait-il ce chemin? La voix qui monte des fers dit: je le ferai demain. Je meurs et France demeure. Mon amour et fut refus. Et mes amis, si je meurs, vous serez pour qui je fus. Ils sont venus pour le prendre. Ils parlent en allemand. L'un traduit: veux-tu te rendre? Il répète calmement: et si c'était à refaire, je referais ce chemin. Sous vos coups chargés de fer, qui chantent le lendemain. Il chantait, lui, sous les balles, des mots sanglants élevés, d'une seconde rafale, il fallut l'achever. Une autre chanson française, et s'élève et montée, finissant la Marseillaise pour toute humanité. Jacques Prévert, 1900-1977, est un poète populaire qui fut aussi parolier et scénariste. Ses thèmes de prédilection sont l'amour, la liberté et le bonheur. Plusieurs poèmes du recueil Paroles, parus au lendemain de la Seconde Guerre mondiale, expriment les idées pacifistes du poète, pour qui la guerre est incompatible avec l'idéal du bonheur. Barbara. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest ce jour-là, et tu marchais souriante, épanouie, ravie, ruisselante, sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest, et je t'ai croisée rue de Siam. Tu souriais, et moi je souriais de même. Rappelle-toi, Barbara, toi que je ne connaissais pas, toi qui ne me connaissais pas. Rappelle-toi quand même ce jour-là. N'oublie pas, un homme sous une porche s'abritait. Il a crié ton nom, Barbara, et tu as couru vers lui sous la pluie, ruisselante, ravie, épanouie, et tu t'es jeté dans ses bras. Rappelle-toi cela, Barbara, et ne m'en veux pas si je te tutoie. Je dis, tu as tout ce que j'aime, même si je ne les ai vus qu'une seule fois. Je dis à tous ceux qui s'aiment, même si je ne les connais pas, rappelle-toi, Barbara, n'oublie pas cette pluie sage et heureuse sur ton visage heureux, sur cette ville heureuse, cette pluie sur la mer, sur l'arsenal, sur le bateau d'Ousante. Oh, Barbara, quelle connerie la guerre! Qu'es-tu devenue maintenant, sous cette pluie de fer, de feu, d'acier, de sang? Et celui que tu serrais dans tes bras, amoureusement, est-il mort, disparu, ou bien encore vivant? Oh, Barbara, il pleut sans cesse sur Brest, comme il pleuvait avant, mais ce n'est plus pareil et tout est abîmé. C'est une pluie de deuil terrible et désolé. Ce n'est même plus l'orage de fer, d'acier et de sang, tout simplement des nuages. Il crève même des chiens qui disparaissent au fil de l'eau sur Brest et vont pourrir au loin, très loin de Brest, dont il ne reste rien. Léopold Sédar Senghor, 1906-2001, est un poète sénégalais aux langues françaises. Après de brillantes études à Dakar, puis à Paris, il devint professeur, député et enfin président de la République du Sénégal en 1960 jusqu'à 1980. Il est l'un des principaux pionniers de la négritude, mouvement littéraire revendiquant la fierté d'appartenir à la race noire, et de la francophonie. Il rend hommage aussi aux soldats noirs engagés dans les forces de la résistance française. Pour un FFI, noir blessé. Si noir le FFI dans le ciel bleu, si lourd son cœur noir dans l'air libéré, si noir le FFI sur deux épaules blanches, si rouge son chant entre deux blancheurs, léger le FFI dans le ciel du cristal, léger son corps vidé de sang d'or et de pourpre, sur les deux épaules carrées, voyez, si légère la flamme de son âme, dort sur le duvet blanc de l'air, car les oiseaux ont réappris leur chanson d'hier. Dors, car tu as donné le riche de ton cœur, que la paix berce ton sommeil. Boris Vian, 1920-1939, est un artiste inclassable qui s'est intéressé aussi bien à la chanson, au jazz, au théâtre, au roman,
qu'à la poésie. Ingénieur de la formation, il a consacré ses loisirs, ses activités hétéroclites et connu un certain succès avec la publication de ses romans. Dans l'écume des ours, récit insolite et plein de fantaisie, le Dissecteur, chanson dénonçant la guerre, il a été interdit pendant plusieurs années. Le Déserteur. Monsieur le Président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Je viens de recevoir mes papiers militaires pour partir à la guerre avant mercredi soir. Monsieur le Président, je ne veux pas la faire. Je ne suis pas sur terre pour tuer des pauvres gens. Je sais pas pour vous fâcher. Il faut que je vous dise, ma décision est prise. Je m'en vais déserter. Depuis que je suis né, j'ai vu mourir mon père, j'ai vu partir mes frères et pleurer mes enfants. Ma mère a tant souffert qu'elle est dedans sa tombe et se moque des bombes et se moque des vers. Quand j'étais prisonnier, on m'a volé ma femme, on m'a volé mon âme et tout mon cher passé. Demain de bon matin, je fermerai ma porte au nez des années mortes. J'irai sur les chemins, je mendierai ma vie sur les routes de France, de Bretagne en Provence. Je dirai aux gens, refusez d'obéir, refusez de la faire, n'allez pas à la guerre, refusez de partir, s'il faut donner son sang, allez donner le vôtre, vous êtes bon apôtre, monsieur le président. Si vous me poursuivez, prévenez vos gendarmes que je n'aurai pas d'armes et qu'ils pourront tirer. Le poème de Pierre Monge, 1901-1972, évoque de manière poignante la cruauté de sorte réservée aux déportés juifs dans les camps de concentration nazis pendant la Seconde Guerre mondiale. Le camp d'Auschwitz, où d'innombrables familles juives furent exterminées, fut l'un des plus meurtriers. Berceuse Auschwitz. Mon bel enfant en habit bleu, te voilà bien vêtu de velours angoissante. Mon bel enfant en habit de faim, je suis le grand nuage et te cherche du pain. Mon bel enfant en habit de sang, ta mère ne peut plus te reverser le sein. Mon bel enfant en habit de verre, il brille pour ta mère comme des étoiles. Mon bel enfant en habit de folie, au crochet de mon cœur, vous prendrez ces guenilles. Mon bel enfant aux habits de fumée, vous ne m'avez pas dit si je peux me tourner. Maurice Duron, né en 1918, et son oncle Joseph Kessel en 1898 à 1974, sont deux écrivains qui s'engagèrent dans la résistance. Tous deux furent correspondants de guerre pendant l'occupation, et c'est l'ensemble qui composèrent en 1943 à Londres le chant des partisans, qui devait devenir l'hymne de la résistance. Le chant des partisans. Ami, entends-tu le vol noir des corbeaux sur nos plaines? Ami, entends-tu les cris sourds du pays qui nous enchaîne? Ohé, partisans, ouvriers, paysans, c'est l'alarme. Ce soir l'ennemi connaîtra le prix du sang et des larmes. Montez de la mine, descendez des collines, camarades. Sortez de la paille, les fusils, les mitrailles, les grenades. Oui, les tueurs à la balle et au couteau, tuez vite. Oui, saboteur, attention à ton fardeau, dynamite. C'est nous qui brisons les bourreaux des prisons pour nos frères. Les haines et nos trousses, à la fin qui nous poussent la misère. Il y a des pays où les gens au creux du lit font des rêves. Ici, nous vois-tu, nous on marche, et nous on tue, nous on grève. Ici, chacun sait ce qu'il veut, ce qu'il fait quand il passe. Ami, si tu tombes, un ami sort de l'ombre à ta place. Demain, du sang noir séchera au grand soleil sur les routes. Sifflez, compagnons, dans la nuit, la liberté nous écoute. L'expression du moi. Omar Khayyam, vers 1047-1122, il est un grand savant et poète persan qui vécut il y a presque 1000 ans, mathématicien.
et astronome réputé de son vivant. Il est aussi composé de quatrains, restés longtemps secrets à cause de leur caractère anti-religieux, redécouverts au XIXe siècle grâce à une traduction anglaise de les Rubaiyat, connaissent depuis un succès retentissant. Ces courts poèmes teintés de pessimisme sont l'expression authentique d'un regard lucide sur l'univers. Rubaiyat, poème 37. Quand la vie s'en va, Kabalk, et qu'est-ce que Bagdad? Quand notre verre est plein, qu'importe si le vin soit doux, soit âpre, bois du vin, la lune après toi, après moi tant de fois. Du début à la fin du mois, du début à la fin des temps, brillera. Poème 107. Vous parlez selon le vrai, par les métaphores. Nous sommes les pièces d'un jeu, le ciel et les joueurs. Nous jouons au petit jeu de l'échiquier de l'existence. Puis, un par un, nous rentrons dans la boîte de la non-existence. Joachim de Bellay, 1522 à 1560, fonda avec Ronsard le mouvement poétique de la Pléiade. Admirateur et imitateur des poètes de l'Antiquité, du Bellay n'en trouve pas moins une inspiration originale, souvent empreinte de mélancolie. Ayant passé 4 années à Rome, il publia à son retour le recueil des regrets, où s'exprime la douloureuse nostalgie du pays natal. Dans le sonnet suivant, extrait de ce recueil, l'orthographe a été modernisée. France, mère des armes et des lois. France, mère des armes et des lois. Tu m'as nourri longtemps du lait de ta mamelle. Or, comme un agneau qui sa nourrit s'appelle, je remplis de ton nom les antres et les lois et les bois. Si tu m'as pour enfant avoué quelquefois, que ne me réponds-tu maintenant, ô cruel? France, France, réponds à ma triste querelle, mais nul, sinon écho, ne répond à ma voix. Entre les loups cruels, j'erre parmi la plaine. Je sens venir l'hiver, de qui la froide haleine d'une tremblante horreur fait hérisser ma peau. Las, tes autres agneaux n'ont faute de pâture, ils ne craignent le loup, le vent ni la froidure. Si ne suis-je pourtant le pire du troupeau. Gérard de Nerval, 1808-1855, fut marqué par la perte de sa mère à l'âge de 2 ans. Sa poésie est hantée par l'image d'une femme idéale et inaccessible dont il était en quête sa vie durant. Tandis qu'une passion malheureuse ébranle sa raison et l'oblige à se faire soigner, son œuvre évolue vers la transcription des rêves et de son univers imaginaire. On le retrouva pendu dans une des rues en janvier, à Paris, en 1855. Son œuvre est profondément influencée les poètes symbolistes et surréalistes. Une allée du Luxembourg. Elle a passé, la jeune fille, vive et preste comme un oiseau, à la main une fleur qui brille, à la mouche un refrain nouveau. C'est peut-être la seule au monde dont le cœur est mien répondrait, qui venait dans ma nuit profonde, d'un seul regard l'éclaircirait. Mais non, ma jeunesse est finie. Adieu, doux rayon qui m'a lui. Parfum, jeune fille, harmonie. Le bonheur passé, il a fui. Charles Baudelaire, 1821-1861, poète majeur du XIXe siècle, était un esprit tourmenté qui exprimait son mal de vivre tant les poèmes d'une grande originalité. Ce regard singulier tente de saisir le mystère enfui des choses, les symboles et les images invisibles. L'Albatros, extrait du recueil Les fleurs du mal, établit une correspondance symbolique entre l'oiseau des mers et le poète. L'Albatros. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage
prennent les albatros, vastes oiseaux des mers, qui suivent indolentes, compagnons de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches, que ces rois de l'azur maladroits et honteux laissent piteusement leurs grandes ailes blanches, comme des avirons traînés à côté d'eux. Ces voyageurs ailés, comme ils gauchent et veulent, l'une naguère si beau qu'il est comique et laid. D'un auguste son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant la ferme qui volait, le poète qui semblable au prince des nuées, il hante la tombée et se rue sur l'archer, exilé sur le sol au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Arthur Rimbaud, 1854-1891, fut un poète précoce qui composa ses premiers poèmes à l'âge de 16 ans. Révolté et innovateur, il est l'auteur d'une œuvre brève qui a profondément transformé la poésie. Le poème suivant fut composé à Paris où Rimbaud avait rejoint Paul Verlaine, avec qui il entretenait une relation passionnée et malheureuse. Le poète qui n'a pas encore 18 ans se lamente sur sa vie perdue. Chanson de la plus haute tour. Voici jeunesse, à tout asservi. Par délicatesse, j'ai perdu ma vie. Ah, quel temps vienne où les cœurs s'apprennent. Je me suis dit, laisse, et qu'on ne te voie, et sans la promesse, dans la plus haute voie, que rien ne t'arrête, auguste retraite. Je t'en fais patience, qu'à jamais j'oublie, crainte et souffrance, aux cieux sont partis, à la soif malsaine, obscurcit mes veines, ainsi la pierrerie, à l'oubli livrée, grandit et fleurit, d'accent et d'ivrère, au bourdon farouche, de cent sales mouches, à mille fauvaces, de la vie pauvre âme, qui n'est que l'image de Notre-Dame, et ce que l'on prie la Vierge Marie. Voici jeunesse, à tout asservi, par délicatesse, j'ai perdu ma vie. Ah, que le temps vienne où les cœurs s'apprennent. Paul Verlaine, 1844 à 1896, est un poète à la sensibilité inquiète qui a durablement influencé la poésie française. Sa poésie, d'apparence simple, voire naïve et en réalité d'une grande subtilité, les images, les symboles et la musicalité des vers ont été au centre des préoccupations de Verlaine, notamment les poèmes saturniens, 1866, dont un extrait le poème suivant. Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une longueur monotone. Tout suffocant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anxieux, et je pleure, je m'en vais au vent mauvais, qui m'importe des cases de là, pareil à la feuille morte. Guillaume Apollinaire, 1880-1918, est un poète épris de modernité, passionné par l'art nouveau du début du XXe siècle, ami de nombreux artistes tels que Picasso et Derain. Il a renouvelé la poésie notamment à travers le recueil, dont un extrait Le Pont Maribaud, l'expression lyrique de la peine amoureuse de la fuite du temps s'accompagne ici d'une grande liberté formelle. Le pont Maribaud. Sous le pont Maribaud coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent, la joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit sonne l'heure, le jour s'en vont je demeure, les mains dans les mains restons face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent les éternels regards l'onde s'y lasse. Vienne la nuit sonne l'heure, les jours s'en vont je demeure, l'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va, comme la vie est lente et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit sonne l'heure, les jours s'en vont je demeure, passant les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent, sous les ponts Maribaud coule la Seine. Vienne la nuit sous l'heure, les jours s'en vont je demeure. Parallèlement à une existence monotone de fonctionnels,
Stéphane Mallarmé, 1842-1898, a mené l'une des expériences poétiques les plus novatrices qui soient. Sa poésie, d'accès volontairement difficile, a pour ambition de rivaliser avec la musique grâce au travail sur la sonorité. Brise marine, où résonnent les échos bondérions, dit si un mot symbolise l'inspiration de l'auteur d'une poésie nouvelle, tel un appel de large. Brise marine. La chair est triste, hélas, et j'ai lu tous les livres. Fuir là-bas, fuir, je sens que tes oiseaux sont ivres, d'être parmi l'écume inconnue et les cieux. Rien ni les vieux jardins reflétés par les yeux ne retiendront ce cœur qui dans la mer se trempe, ô nuit, ni la clarté désert de ma lampe, sur le vide papier que la blancheur défend, ni la jeune femme allaitant son enfant. Je partirai téméraire, balançant ta mature, lève l'encre au point exotique nature, un ennui désolé par les cruels exploits, crois encore à l'adieu suprême des mouchoirs, et, peut-être, les maths invitant les orages, sont-ils de ceux qu'on vent penche sur les naufrages, perdus sans maths ni fertilisés. Mais, ô mon cœur, attend le chant des matelots. L'adolescence. Pierre de Ronsard, 1524 à 1585, est le fondateur du mouvement poétique de la Pléiade. Il est célèbre pour sa poésie amoureuse et il chante les grâces de la femme aimée et le bonheur de l'amour, toujours menacé par le temps qui passe. À travers le thème épicurien du Carpe diem, Ronsard invite ici la jeune fille à jouir des plaisirs de sa jeunesse avant qu'il ne soit trop tard. L'orthographe du poème a été modernisée. Mignonne, allons voir si la rose. Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette verprée, les plis de sa robe pourprée, et son teint au vôtre pareil. Las, voyez comme un peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place. Las, ses beautés, las, ses chouir. Oh, vraiment, marâtre nature, puisqu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous me croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne à sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur la vieillesse fera tenir votre beauté. Victor Hugo, 1802 à 1885, est l'un des auteurs les plus ouvrages. Romans, pièces de théâtre et recueils poétiques. Exilé à Jersey, puis à Connersey, de 1852 à 1870, il y compose le recueil des Contemplations, où il compte livrer les mémoires d'une âme. En rapportant ses souvenirs, Hugo évoque ici avec regret une scène de badinage amoureux entre une jeune fille, Rose, et l'adolescent timide qu'il était. Vieille chanson du jeune temps. Je ne songeais pas à Rose, Rose au bois vint avec moi. Nous parlions de quelque chose, mais je ne sais pas pourquoi. J'étais froid comme les marbres. Je marchais à pas distraits. Je parlais des fleurs des arbres. Son œil semblait dire, après. La rosée offrait ses perles. La taillis ses parasols. J'écoutais les merles. Et Rose le rossignol. Moi, 16 ans, à l'air morose. Elle vint, ses yeux brillaient. Les rossignols chantaient rose. Et les mers me sifflaient. Rose droite sur ses hanches, leva son bras beau tremblant, pour prendre une mûre aux branches. Je ne vis pas son bras blanc. Une eau courait fraîche et creuse,
sur les mousses de velours, à la nature amoureuse, dormait dans les grands bois sourds. Rose défit sa chaussure et mit d'un air ingénu son petit pied dans l'eau pure. Je ne vis pas son pied nu, je ne savais que lui dire. Je la suivais dans le bois, la voyant parfois sourire et soupirer quelquefois. Je ne vis qu'elle était belle, qu'en sortant des grands bois sourds. Soit, n'y pensons plus, dit-elle. Depuis, j'y pense toujours. Arthur Rimbaud, 1854 à 1891, fut un poète précoce qui composa ses premiers poèmes à l'âge de 16 ans. Révolté et novateur, il est l'auteur d'une œuvre brève qui a profondément transformé la poésie. Ma Bohème, l'un des tout premiers poèmes de l'auteur, fut allusion aux fugues de l'adolescente sur les routes de France et de Belgique. Ma Bohème, je m'en allais, les poings dans mes poches crevées, mon paletot aussi devenu idéal. J'allais sous le ciel muse où j'étais tout pâle. Oh là là, que d'amour splendide je rêvais. Mon unique culotte avait un large trou. Petit poussé rêveur, j'égrenais dans ma course des rimes. Mon auberge était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux frou-frou. Et je les écoutais aussi au beau des routes. Ces bons soirs de septembre où je sentais des croûtes de rosée à mon front comme un vin de vigueur, où, rimant au milieu des ombres fantastiques, comme les lyres, je tirais les élastiques de mes souliers blessés aux pieds près de mon cœur. Arthur Rimbaud, 1854-1891, fut un poète précoce qui composa ses premiers poèmes à l'âge de 16 ans. Révolté et novateur, il est l'auteur d'une œuvre brève qui a profondément transformé la poésie, roman, traite avec ironie et légèreté le thème du coup de foudre. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin de boxe, et de limonade, des cafés transporteurs au luxe éclatant. On va tous les tailleux vers la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs du juin. L'air est parfois si doux qu'inferne la paupière. Le vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin. Et des parfums de vigne et des parfums de bière. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon d'azur sombre et encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fonde avec des doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse glisser. La sève et du champagne et vous monte à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là comme une petite bête. Le cœur fou Robinson à travers les romans, lorsque toute la clarté d'un pâle réverbère, passe une demoiselle, une petite air charmante, sous nom du faux col, effrayant de son père. Et comme elle, vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines. Elle se tourne, alerte d'un mouvement vif, sur ses lèvres alors meurt la cavitine. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août, vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire, tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis la dorée un soir a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez au café, éclatant, vous demandez des box ou de la limonade, et on n'est pas sérieux quand on a 17 ans, et qu'on a des tilleuls verts sur les promenades. Poète et romancier Blaise Cendrars, 1887-1961, il y a avant tout un infatigable voyageur qui a nourri ses œuvres de son odyssée à travers le monde. Proche d'Apollinaire, précurseur du mouvement surréaliste, il publie en 1973
La prose de Transsibérien, langue, poème ferroviaire, qui déroule sous la forme d'un dépliant et 2 mètres et illustré par l'artiste Sonia Delaunay. Le flot des images et impressions de ses premiers voyages, l'extrait donné ici correspond au début du poème. Prose du Transsibérien et de la petite Jeanne de France. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence, j'avais à peine 16 ans, je m'en souvenais déjà plus de mon enfance. J'étais à 16 000 lieues du lieu de ma naissance. J'étais à Moscou, dans la ville des 1003 clochers et de 7 gares. Et je n'avais pas assez de 7 gares et de 1003 tours, car mon adolescence était si ardente et si folle, que mon cœur tout autour brûlait comme le temple d'Asphèse, et comme la place rouge de Moscou, quand le soleil se couche, et mes yeux éclairent des voix anciennes, et j'étais déjà si mauvais poète que je ne savais pas aller jusqu'au bout. Après avoir participé au mouvement surréaliste, Raymond Queneau, 1903-1976, poursuit ses expériences littéraires à travers des romans, des poèmes et des exercices de style, où s'affirme un goût prononcé par les jeux de langage de langue parlée. Si tu t'imagines est une transposition orale et humoriste du célèbre poème de Ronsard. Si tu t'imagines, fillette, si tu t'imagines, xa va, va durer toujours la saison des A, saison des amours, ce que tu te gourres, fillette, ce que tu te gourres, si tu crois petite, si tu crois que ton teint de rose, ta taille de guêpe, tes mignonnes biquettes, tes ongles d'épaille, ta cuisse de nymphe et ton pied léger, si tu crois petite, xa va durer toujours, ce que tu es gourre, fillette, ce que tu te gourres. Les beaux jours s'en vont, les beaux jours de fête, soleil et planète, tournent tous au rond, mais toi, ma petite, tu marches tout droit, vers ce que tu vois pas. Tes sournois s'approchent, la ride féloche, la pesante cresse, le menton triplé, les muscles avachis, un long cueille, les roses, roses de la vie, et que leurs pétales soient les mers étales. Ce sont les bonheurs à non cueillis, si tu le fais pas, ce que tu te gourres, fillette. L'expérience du monde. Joachim de Balaye, 1522-1560, fonda avec Ronsard le mouvement poétique de la Pléiade. Admirateur et imitateur des poètes de l'Antiquité, du Bellay n'en trouve pas moins une inspiration originale. Souvent empreinte de mélancolie, ayant passé 4 années à Rome, il publia à son retour le recueil du regret, où s'exprime la douloureuse nostalgie du pays natal. Le sonnet 32 évoque le rêve humaniste. Ils ont poussé le poète à s'exiler, son amère désillusion. L'orthographe du poème a été modernisée. Je me ferai savant en la philosophie. En la mathématique et médecine aussi. Je me ferai lésiste et d'un plus haut souci apprendrai les secrets de la théologie. Des luttes et du pinceau, j'abattrai ma vie. De l'escrime et du bal, je discourais ainsi, et me vendais en moi d'apprendre tout ceci. Quand je changeais la phrase au séjour d'Italie, au bon discours humain, je suis venu si loin, pour m'enrichir d'ennuis, de vieillesse et de soins, et perdre en voyageant le meilleur de mon âge. Ainsi le marinier, souvent pour tout trésor, rapporte du hareng au lieu de lingots d'or, ayant fait comme moi un malheureux voyage.
Jean de La Fontaine, 1621-1695, qui vécut sous le règne de Louis XIV, connut le succès grâce aux fables publiées en 1668 et 1694. Le poète dépeint la société de son temps et en particulier les mœurs de la cour. Il a l'occasion d'observer les prêtres de près. La Fontaine se sert des animaux pour instruire les hommes, comme dans la fable des deux pigeons, où il met en guerre contre le péril du voyage. Les deux pigeons. Deux pigeons s'aimaient d'amour tendre. L'un d'eux, son idéologie, fut aisé fou pour entreprendre un voyage au lointain pays. L'autre dit: qu'allez-vous faire? Voulez-vous quitter votre frère? L'absence est le plus grand des maux. Non, pas pour vous, cruel au moins que les travaux, les dangers, les soins du voyage. Changeons un peu votre courage. Encore, si la raison s'avançait davantage, attendez les zéphyrs qui vous pressent. Un corbeau tout à l'heure annonçait malheur à quelques oiseaux. Je ne songerai plus que rencontre funeste, que faucon, que réseau. Hélas, dirais-je, il pleut. Mon frère a-t-il tout ce qu'il veut? Bon souper, bon gîte et le reste. Ce discours ébranla le cœur de notre imprudent voyageur, mais les désirs de voir une humeur inquiète l'emportèrent enfin. Il dit: ne pleurez point, 3 jours au plus rendront mon âme satisfaite. Je reviendrai d'un peu compter de point en point mes aventures à mon frère. Je le désennuierai. Quiconque ne voit guère, ne guère à dire oui, à dire aussi. Mon voyage dépeint vous sera d'un plaisir extrême. Je dirai: j'étais là, telle chose m'avint. Vous y croirez être vous-même. À ces mots, en pleurant, il se dit adieu. Le voyageur s'éloigne, et voilà qu'un nuage l'oblige à chercher retraite à quelques lieues. Un seul arbre souffrit, tel encore que l'orage, maltraitant le pigeon, en dépit du feuillage. L'air devenu serein, il part tout morfondu, sèche du mieux qu'il peut, son corps chargé de pluie. Dans un champ à l'écart, voit du blé répandu, voit un pigeon auprès, cela lui donne envie. Il y va, il y prie, ce blé couvrait d'un lac. Les menteurs ne traitera pas. Les lacs étaient rusés, si bien que, de son aile, de ses pieds, de son bec, l'oiseau le rompt enfin. Quelques plumes et périt, et le pire du destin fut qu'un certain vautour, à la serre cruelle, vit notre malheureux, qui traîna la ficelle, et les morceaux du lac qu'il avait attrapés semblaient un forçat échappé. Les vautours s'en allaient le lier, quand les nus font à son tour un aigle aux ailes étendues. Le pigeon profita du conflit des vautours, s'envola, combattit auprès d'une massure, crut pour ce coup tout que ses malheurs finiront par cette aventure. Mais un fripon d'enfant prit sa fronde et du coup tua plus d'un moitié la volatile malheureuse qui, maudissant sa curiosité, traînant l'aile et tirant les pieds, demi-mort et demi-boiteuse, droite au logis, s'en retourna, quand bien que mal qu'elle arriva, sans autre aventure fâcheuse. Voilà nos gens rejoints, et je laisse à juger de combien de plaisir et payer la peine. Amants heureux, amants voulez-vous voyager, que ce soit aux rives prochaines? Soyez-vous l'un et l'autre au monde toujours beau, toujours divers, toujours nouveau. Tenez vos lieux et tout comptez pour rien. Le reste, j'ai quelquefois aimé, je n'aurais pas alors. Couvre le loup et ses trésors. Compte le firmament et sa voûte céleste. Changez les bois, chargés des lieux, honorés par les pas éclairés par les yeux de l'aimable jeune bergère, pour qui, sous le fils de ces terres, je servis engagé par mes premiers serments. Hélas, quand reviendront les semblables moments? Faut-il que tant d'objets, si doux, si charmants, me laissent vivre au gré de mon âme inquiet? Ah, si mon cœur osait encore se renflammer
Ne sentirai-je plus de charme qui m'arrête? Ai-je passé le temps d'aimer? Victor Hugo, 1802-1885, est l'auteur de nombreux ouvrages, romans, pièces de théâtre, poésie. Le Rayon et les ombres, publié en 1840, livre les réflexions du poète sur sa mission et sur la destinée humaine. Se concevant comme un écho du monde, le poète tient l'unisson des souffrances et des interrogations des hommes. Ainsi, Océanonox est une méditation lyrique et poétique sur la nature et sur la mort. Océanonox, oh combien de marins, combien de capitaines qui sont partis joyeux pour des sources lointaines, dans ce morne horizon se sont évanouis. Combien ont disparu, dure et triste fortune, dans une mer sans fond pour une nuit sans lune, sous l'aveugle océan à jamais enfui. Combien de patrons morts avec leur équipage, l'ouragan de leur vie après toutes les pages, et d'un souffle il a tout dispersé sur les flots. Nul ne sera leur fin dans l'abîme plongé. Chaque vague, en passant d'un butin, s'est chargée. L'une a saisi l'esquif, l'autre les matelots. Nul ne sait votre sort, pauvre tête perdue. Vous roulez à travers les ondes sombres étendues, heurtant de vos fronts morts des écueils inconnus. Oh, que de vieux parents qui n'avaient plus qu'un rêve sont morts, et entendant tous les sièges sur la grève, ceux qui n'y sont pas revenus. On s'entretient de vous parfois dans les veillées, moins joyeux, cercle, ainsi sur des ancres rayées. Mêlez encore quelque temps vos noms d'ombre couverts, au rire, au refrain, au récit d'aventure, aux baisers qu'on dérobe à vos belles futures, tandis que vous dormez dans les géomons vertes. On demande, où sont-ils? Sont-ils rois dans quelques îles? Nous ont-ils délaissés pour un port plus fertile? Puis votre souvenir même est enseveli, le corps se perd dans l'eau, le nom de la mémoire, le temps qui est sur toute ombre en verse, une pluie noire, sur le sombre océan jette le sombre oubli. Bientôt des yeux de tous votre ombre est disparue. L'un n'a-t-il pas sa barque et l'autre sa charrue? Seul durant ces nuits, et l'orage vainqueur, vos veuves en fond blanc, las de vous attendre, parlent encore de vous en remuant la cendre de leur foyer et de leur cœur. Et quand la tombe enfin est fermée leurs paupières, rien ne sait plus vos noms, pas même une humble pierre, dans l'étroit cimetière où l'écho nous répond, pas même un sol vert qui s'enfeuille à l'automne, pas même la chanson naïve et monotone qui chante et mendiant un langue de vieux ponts. Où sont-ils les marins sombrés dans les nids noirs, aux flots que vous avez à lugubre histoire, flots profonds redoutés des mers à genoux? Vous vous racontez en montant les marées, et ce qui vous fait des voix désespérées que vous avez le soir que vous venez vers nous. Charles Baudelaire, 1821-1867, poète majeur du XIXe siècle, était un esprit tourmenté qui a exprimé son mal de vivre dans des poèmes d'une grande originalité. Son regard singulier tente de saisir le mystère enfoui des choses, les symboles, les images invisibles. L'invitation au voyage, où se mêlent exotisme et sensualité, se distingue dans le recueil Les fleurs du mal, pour sa tonalité sereine et mélodieuse. L'invitation au voyage. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, aimer à mourir, au pays qui te ressemble, le soleil mouillé de tes ciels brouillés. Pour mon esprit on les charme,
si mystérieux, de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs, mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs des lambres. Les riches profonds, les miroirs profonds, la splendeur orientale, tout y parlerait, à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'un ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux, dont l'humeur est vagabonde, c'est pour assouvir ton moindre désir, qui vient du bout du monde, le soleil couchant, revêtant les champs, les canaux, la ville entière, d'acinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Descendant des conquistadors espagnols, né à Cuba et élevé en France, José María de Herrera, 1842-1905, fut partie du mouvement parnassien aux côtés de Léconte de Lisle. Le recueil des trophées, son œuvre maîtresse, a composé de chants déjussonnés évoquant sous forme de tableaux et de miniatures les grandes civilisations, les conquérants qui allient la tonalité épique à la déconcision sonnée, ressuscitent à merveille l'esprit des conquêtes. Les conquérants, comme un vol de cerveau hors de charnière natale, fatigués de porter leur misère hautaine, de pâleur de morguet, routiers et capitaines, partaient ivres d'un rêve héroïque et brutal. Ils allaient conquérir le fabuleux métal que Cambigo mûrit dans ses mines lointaines, et les vents alizés inclinaient leurs Athènes au bord mystérieux du monde occidental. Chaque soir espérant des lendemains épiques, l'azur phosphorescent de la mer des tropiques, enchanter leur sommeil d'un mirage doré, ou penchés à l'avant des blanches caravelles, et regarder monter un ciel ignoré, des fonds de l'océan des étoiles nouvelles. Arthur Rimbaud, 1854-1891, fut un poète précoce qui composa ses premiers poèmes à l'âge de 16 ans. Révolté, innovateur, il est l'auteur d'une œuvre brève qui a profondément transformé la poésie. Le recueil des Illuminations porte en plus haut point la recherche visuelle et poétique de Rimbaud, pour qui l'expérience du monde se transmet par l'alchimie du verbe. Aube. J'ai embrassé l'aube d'été, rien ne bougeait encore au front du palais, l'eau était morte, les candons ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes, et les pierreries, regardé, et les ailes se levèrent sans bruit. La première entreprise fut, dans le sentier déjà empli de frais et blême éclat, une fleur qui me dit son nom. Je ris en voyant Cerfal, blond, qui s'achevale à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors je levai un à un les voiles, dans l'allée en agitant les bras, par les plaies où je les dénonçais au coq. À la grande ville, elle fuyait, parmi les clochers le dos, et courant comme un mendiant. Sur le quai de marbre, je la chassai, en haut de la route, près d'un bois de laurier. Je l'ai entourée avec ses voiles amassées, et j'ai senti un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent en bas des bois. Au réveil, il était midi. Poète et romancier, Blaise Cendrars, 1887-1961, est avant tout un infatigable voyageur qui a nourri ses œuvres de son odyssée à travers le monde. Proche d'Apollinaire, précurseur des mouvements surréalistes, il publie des recueils de poètes au titre évocateur du monde entier, feuille de route, au cœur du monde, qui retranscrivent son expérience à l'inconnu. Ces menus,
lointains qui peuvent faire songer à Prévert révèle l'appétit des Sandras pour le contrée exotique. Menu: foie de tortue verte truffée, langouste à la mexicaine, faisan de la Floride, iguane sauce caraïbe, cambo choix palmiste, saumon du Rio Rouge, jambon d'ours canadien, roast beef de prairie de Minnesota, anguille fumée, tomate de San Francisco, pâle de vin de Californie, saumon de Winnipeg, jambon de menton de l'Écossaise, pomme de Royal Canada, vieux vin de France, Candale Ouster, salade de homard cœur de céleri, escargot de frange vanille au sucre, poulet de Kentucky, dessert café, whisky canadien club, aileron de requin confit dans la saumure, jeune chien mort-né préparé au miel, vin de riz aux violettes, crème au cocon de verre à choix, verre de terre salée à l'alcool d'acacia, confiture d'algues marines, conserve de bœuf de Chicago et salaison allemande, langouste, ananas, goyave, nef du Japon, noix de coco, mangue, pomme, crème, fruits de l'arbre à pain, cuite au four, soupe à la tortue, huîtres truffées, huîtres frites, pâte d'ours truffée, langouste à la savonnaise, ragoût de crabe de rivière au piment, cochon de lait entouré de bananes frites, hérisson et renversera, fruits. Le dialogue. Jean de La Fontaine, 1621-1695, qui vécut sous le règne de Louis XIV, connut le succès grâce aux fables publiées entre 1868 et 1894. Le poète y dépeint la société de son temps et particulier les mœurs à la cour où il a eu l'occasion d'observer de près. La Fontaine se sert d'animaux pour instruire les hommes, comme dans Les animaux malades de la peste, où il dénonce la comédie de la cour et l'injustice faite aux faibles. Les animaux malades de la peste. Un mal qui répand la terreur, mal que le ciel en sa fureur inventa pour punir les crimes de la terre. La peste, puisqu'il faut l'appeler par son nom, capable d'enrichir un jour des chiens, faisait aux animaux la guerre. Ils ne mouraient pas tous, mais tous étaient frappés. On n'en voyait point d'occupés à chercher le soutien d'une mourante vie. Nullement n'excitait leur envie, ni loup, ni renard, ni pied, la douce, ni l'innocente proie. La tourterelle se fuyait, plus d'amour partant, plus de joie. Les lions un conseil et dit, mes chers amis, je crois que le ciel a permis, pour nos péchés cette infortune, que le plus coupable de nous se sacrifie au trait du célèbre gourou. Peut-être qu'il obtiendra la guérison commune. L'histoire nous apprend qu'en de tels accidents, on fait de pareils dévouements. Ne nous flattons donc point, voyons son indulgence, l'état de notre conscience, pour moi satisfaisant, mes appétits gloutons, j'ai dévoré force mouton. Que m'avait-il fait? Nulle offense. Même s'il m'est arrivé quelquefois de manger le berger, je me dévorais donc s'il le faut. Mais je pense qu'il est bon que chacun s'accuse ainsi que moi, car on doit souhaiter selon toute justice que le plus coupable périsse. Sire, dit le renard, vous êtes trop bon, roi, vos scrupules font voir trop de délicatesse, et bien manger, mouton, canaille, saute espèce. Est-ce un péché? Non, non, vous leur fîtes au Seigneur, en les croquant beaucoup d'honneur, et quand au berger l'on peut dire qu'il était digne de tout mot, et tant ces gens-là, et sur les animaux, se font un chimérique empire, ainsi dit le renard, et flatteur d'applaudir, on n'osa trop approfondir, du tigre ni de l'ours, ni des autres puissances, les moins pardonnables offenses,
Tous les gens querelleurs jusqu'au simple matin, à dire de chacun, étaient des petits saints. L'âne vint à son tour et dit: j'ai souvenance qu'en après de moines passants, la fin d'occasion, l'herbe tendre et je pense, quelques diables aussi me poussant, je tondis de ce près la largeur de ma langue. Je n'en avais nul droit, puisqu'il faut parler net. À ces mots, on cria haro sur le boudet. Un loup, quelque peu clair, prouva pour sa harangue qu'il fallait dévouer ce maudit animal, ce pelé, ce galeux, d'où venait tout leur mal. Ce pacadille fut jugé un pandale. Manger l'herbe d'autrui, quel crime abominable! Rien que la mort n'était capable d'expier son forfait, que le lui fit bien voir. Selon que vous serez puissant ou misérable, les jugements de cour vous rendront blanc ou noir. Jean de La Fontaine, 1621-1695, qui a vécu sous le règne de Louis XIV, connut le succès grâce aux fables publiées entre 1668 et 1694. Le poète dépeint de la société de son temps et en particulier les mœurs de la cour qui a l'occasion d'observer de près. Se servant d'animaux pour instruire les hommes, La Fontaine équilibre l'art du récit à la moralité dans des fables qui sont, comme celle-ci, de véritables scènes vivantes. Le loup et le chien. Un loup n'avait que les os et la peau. Tant les chiens faisaient bonne garde, ce loup rencontre un dogue, aussi puissant que beau, gras, poli, qui s'est fourvoyé par mégarde. L'attaquer, le mettre en quartier, Sir Loup le fait volontiers, mais il fallait livrer bataille. Et le matin étant de taille et se défend hardiment, le loup donc l'aborde humblement, entre en propos et lui fait complément. Ce sont en bon bois qu'il admire. Il ne tiendra qu'à vous, beau sire, d'être aussi gras que moi, lui répondit le chien. Quittez les bois, vous verrez bien. Vos pareils y sont misérables, qu'entre air et pauvres diables, dont les conditions est de mourir de faim. Car quoi, rien d'assuré, point de franche lipée, tout à la pointe de l'épée. Suivez-moi, vous serez en bien meilleur destin. Le loup reprit. Que me faudra-t-il faire? Presque rien, dit le chien. Donnez la charge aux gens, porte ton bâton et mendiant, flattez ceux du logis à son maître complet, moyennant quoi votre salaire sera votre relief de toutes les façons. Orge de poulet, orge de pigeon, sans parler des mains de caresses. Le loup déjà se forge une félicité qui le fait pleurer de tendresse. Chemin faisant, il vit le col du chien pelé. Qu'est-ce là? Lui dit-il. Rien? Quoi rien? Peu de choses. Mais encore, le collier dont je suis attaché? De ce que vous voyez est peut-être la cause. Attaché, dit le loup, vous ne courez donc pas? Où voulez-vous? Pas toujours, mais qu'importe. Il importe si bien que de vos repas. Et je ne veux en aucune sorte, et ne voudrais pas même en ce prix un trésor. Cela dit, Maître Loup s'enfuit au cours encore. Jean Tardieu, 1903 à 1995, est poète et auteur de pièces de théâtre. Ses œuvres ont pour pointe commun les jeux de langage, un humour poétique et fantastique qui dissimule parfois une réelle inquiétude existentielle. Les deux dialogues suivants, où l'humour n'exclut pas la profondeur, révélant l'esprit ludique de l'auteur. Conversation. Sur le pas de la porte avec bon ami. Comment ça va sur la terre? Ça va bien. Les petits chiens sont-ils prospères? Mon Dieu, oui, merci bien. Et les nuages, ça flotte. Et les volcans, ça mijote. Et les fleuves, ça s'écoule. Et le temps, ça se déroule. Et votre âme, elle est malade. Le printemps était trop vert. Elle a trop mangé trop de salade. La môme néant.
Voix de marionnette, voix de Fawcett, Ege, Nosita, Cassé, Kazan, Coquita, Adate. Quoi qu'a dit, a dit rien. Quoi qu'a faim, a faim rien. À quoi qu'a pense, a pense à rien. Pourquoi qu'a dit rien, pourquoi qu'a fait rien, pourquoi qu'a pense à rien, a existe pas. Instituteur de campagne, René Cadou, 1920 à 1951, est resté très attaché à sa région natale de Loire-Atlantique. Dans les nombreux recueils il a publié, il s'élève avec simplicité et ferveur les beautés de la nature, les joies de l'amour et de l'amitié. Dans le texte suivant, le dialogue poétique semble opposer l'auteur lui-même, qui a choisi une solitude bucolique et un interlocuteur imaginaire qui lui vint les mérites de la capitale. Pourquoi n'allez-vous pas à Paris? Pourquoi n'allez-vous pas à Paris? Mais l'odeur des lys, les rives de la Seine sont aussi leurs floris. Mais pas aussi triste, oh, pas aussi triste. Je suis malade du verre des feuilles des chevaux, des servants musculés dans les remises du château. Mais les rues de Paris ont aussi leurs servants. Que le diable tente. Mais moi seul dans leur grande nuit mouillée, l'odeur des lys à la campagne engenouillée. Cela amère montée du sol qui m'environne, le désespoir et le bonheur de ne plaire à personne, ne périra d'oubli et dévoré d'orgueil. Oui, mais l'odeur des lys, la liberté des feuilles. Jacques Prévert, 1900-1977, est un poète populaire qui fut aussi parolier et scénariste. Ses thèmes de prédilection sont l'amour, la liberté et le bonheur. Le texte suivant met en scène un professeur imaginaire, élève Hamlet, et un clin d'œil humoriste à la célèbre pièce éponyme de Shakespeare. L'accent grave. Le professeur, élève Hamlet. L'élève Hamlet, sursautant. Hein? Quoi? Pardon. Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce que c'est? Le professeur, mécontent. Vous ne pouvez pas répondre, présent comme tout le monde. Papa aussi, vous êtes encore dans les nuages. L'élève Hamlet. Être ou ne pas être dans les nuages. Le professeur. Suffit, pas tant de manières, et conjuguez-moi le verbe être comme tout le monde. C'est tout ce que je vous demande. L'élève Hamlet. To be. Le professeur. En français, s'il vous plaît, comme tout le monde. L'élève Hamlet. Bien, monsieur. Il conjugue. Je suis ou je ne suis pas. Tu es ou tu n'es pas. Il est ou tu n'es pas. Nous sommes ou nous ne sommes pas. Le professeur, excessivement mécontent. Mais c'est vous qui n'êtes pas, mon pauvre ami. L'élève Hamlet. C'est exact, monsieur le professeur. Je suis ou je ne suis pas. Et dans le fond, la réflexion, être ou ne pas être, c'est peut-être aussi la question. Fin.